ymhell nôl, plis. Gaif ymhell nôl, plis. Sori fod yn ystad ar eich blodau. Sori fod y ffenest yn ddarnau. Gaif ymhell nôl, plis. Sori am y lwmp ar eich tagen. Yr un maint, yr un siap, a thaten. Gaif ymhell nôl, plis. Wnai ddim a'i wneud o eto. Wnai ddim, dwi wir yn addo. Gaif ymhell nôl, plis. O, diolch, Mr. Caredig, am gicio'r bel nôl mor garedig. O, na! Fe ddigwyddodd eto. Mae ddim hel fan draw wedi glanio. Mr. Caredig, a fyddech chi mor...